Гьединал чагӀазул доб ГӀарасат майданалда доб цӀехезеги, гьазухъа жавабчилъи босеги кӀудияб очередь букӀун. Жибго магӀишат тӀалаб гьаби мунагьалде сверун буго гӀадамазул. Гьереси бицунарев вичарухъанила, къиямасеб къоялъ тӀаде вахъинавулила сиддикъуналги шугьадаалгунги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا النهار معاشا. Къо гьабунила магӀишат гьабулевлъунила. Къоялъ магӀишат гьабиялде тӀоритӀел гьабулеб аят буго Къуръаналда жаниб. Гьединго нилъеца гъоб хӀалалаб, бацӀцӀадаб ризкъи тӀалаб гьабиялъе гӀемерал аятал руго Къуръаналда рачӀун, нилъеца цо-цо цӀалила гьениса. Гьединго Къуръаналда абун буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا لكم فيها معاشا قليلا ما تشكرون. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. وانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Гьал киналго аятал руго, диналъул вацал, нилъеца хӀалалаб, бацӀцӀадаб ризкъи тӀалаб гьабиялъе Къуръаналда нилъее ругел аятал. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: من الذنوب, мунагьадаса ругила, ذنوب, мунагьал, لا يكفرها إلا الهم في طلب المعيشة. ГӀадамазул цо-цо мунагьадасан мунагьал ругила, магӀишат тӀалаб гьабиялъ гурого чуруларелги. Гьагъа магӀишаталъул ургъали кьеккеялъ гуронани, тӀаса гъозда унарел мунагьал ругила. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, нилъер магӀишат тӀалаб гьаби кибе сверун бугеб, киниса сверун бугеб? Нилъер жибго магӀишат тӀалаб гьаби мунагьалде сверун буго гӀадамазул. Щай гъоб мунагьалде сверун бугеб? Я как гурого, я кӀал гурого, дагьаб мал цӀикӀкӀарасул закагӀат гурого, цинги цохӀо чӀухӀдае гьагъадинан сверун, жибго гьагъалда хадуб лъугьун чиясе мунагьлъун лъугьун буго. Гъолъали киб гъосул мунагь чурулеб, гъосие гӀазабалъе буго. Амма, диналъул вацал, цо чи какги балев, кӀалги кколев, жинда тӀад ругел хӀукъукъалги тӀуралев чи, магӀишат гьабизе лъугьун, гьагъа магӀишаталъул ургъали кье гъо кканани, гъосул мунагь чуриялъе сабаблъун букӀуна гъо. Гъо гъове кканани. Нилъецаго, нилъго цо безвыходный бакӀалъе рехизе бегьуларо доб ГӀарасат майданалде ккараб мехалъ. Гьанже нилъер базаралда гӀемер чи вуго, нилъер базаралда. Нилъераб Казбек районалъул гӀемерав чи базарадаса гӀебеде магӀишат гьабула рукӀуна. Гьанже базаралда вугев чиясе аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, базаралда гьечӀесеги ха вичарухъанасе: التاجر الصدوق يحشر يوم القيامة مع الصديقين والشهداء, илан абун. ВитӀарав, гьереси бицунарев вичарухъанила, къиямасеб къоялъ тӀаде вахъинавулила сиддикъуналги шугьадаалгунги. Хал гьабе, диналъул вацал, шагьидзаби руго хӀисаб-суал гьечӀогун алжаналде ритӀулел чагӀи. Гьагъалгун цадахъ вахъинавулев вуго базаралда вичарунила чи, витӀарав, гьагъаб гьереси бицунарев чи вугонан. Гьелъ гъоб вичарухъанасулги ккола хасал адабал рукӀине. Мисалалъе, вичарила вукӀуна гъов, Гъос мисалалъе багьа биччаялъул гуреб нилъер гъоб тема бугеб. Гъос мисалалъе жинцаго чедги, ну, гӀадамас кунеб жо хутӀунха, мусруги, гӀадамас кунеб жоги хутӀун, лъин, чед, ну, первый необходимиялъул гьел жал бегьуларо багьа риччизе. Мисалалъе, гъосул первый необходимый жо гуреб, мисалалъе, цо гордейила, цо гьадин-додин бичулеб жо бугонани, гъос бокьани цо гъурщидеги босун, цо миллионалде бичило. Гъоб гъосул иш буго, гъолъухъ гъосие расги букӀунаро. Багьа биччаялъул гуро, амма гьедарула расги гурого. Валлагь, дила жинца киналеб босанила, валлагь, жинца щибалеб босанила гуккула. Цинги бичулеб жоги, мисалалъе, гьаб заманалда нилъеца хал гьабулеб жо буго фирмаха. Цин цо-цо фирмаялъул букӀуна, лъикӀаб ретӀел букӀуна, ратӀел буго, нилъеца мисал гьабула. Гьанчи точно гъодиналго этикеткабиги рукъун, гъоз бичула хвараб жо. Гьагъаб жоги хиянат буго. Гьагъаб буго хиянат, вачӀарав чи гукки буго. Гьединал чагӀазул доб гӀарасат майданалда доб цӀехезеги, гьазухъа жавабчилъи босеги кӀудияб очередь букӀун. Гьедаризе бегьуларо, гуккизе бегьуларо, амма гъос жинцаго босараб товар бокьанани, гуккичӀогоха. Мисалалъе, цо лъикӀаб фирмалъул бугилаги абун, гуккизе бегьуларо, бичеха гъос бокьухъе, багьа биче. Анани гъосул. Амма чед, ханжу, гьелда релълъарал жал, диналъул вацал, багьа гьаризе бегьуларо. Доб чедалъулги ханжуялъулги доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб хӀадис буго, магӀна ракӀалда гьечӀо, кутакалда хӀинкъи кьурал чагӀалъа руго, багьалъизегӀанги тунцин гьеб первый необходимый жо бичарал чагӀи. Гьелъ гьадин абизе бегьуларо. Гьанчи живго гьадин вацӀцӀадав вичарухъан вукӀуна, мисалалъе, цо бокьараб жо бичулев чиха, гьан биче гьес, бокьани рохьоца бахъун пихъ биче, гуккичӀон бичанани, гьагъадина даражаги буго хвезе. Бичун, цохӀо бичиги гуро, диналъул вацал, гъол жинде тӀаде рачӀунел хӀукъукъал гъолги лъазе ккола гъосда, даран-базаралъул шаргӀияб къагӀидалда жив кин вичаризе кколев. БоцӀиги хайибго жо, боцӀиги гъобго дармилъе ккола, бокьухъе бичила боцӀи, хӀайван. Цинги амма хӀайваналъулги рекӀкӀ гьабизе бегьуларо. ХӀайваназул рекӀкӀ гьабулеб къагӀида анчо батӀахьида хъван букӀуна. Цинги бечӀчӀичӀогон тун кӀиго къоялъгун гъобе базаралде бачинегӀан гъвари кӀодо тола гъолъул. Цинги гъозда ккола гъолъ цо 30 литра рахьдалин бахъулебила, гъодин гуккизе бегьуларо. Гъолда релълъунха бокьараб жо. Киниса батаниги, диналъул вацал, нилъеего гьадин бичизе бокьилароанила ккараб жо нилъецаго бичизе бегьуларо. Машина букӀа гьеб. Гьанчи гӀолохъабазулги чӀахӀиязулги гӀемер букӀунеб жо буго техника. Бичула машинабазул букӀуна даран-базар. Доб пробег сверизабула. Цинги запчасть даже дида цо-цо чагӀаца рагӀана, лъикӀаб запчасть бахъун хвараб лъолел доб. Ну, хӀалтӀулеб хагъоб, нугъо машиналда рекъон тӀад цӀияб букӀине кколеб жо, дагьаб износ бугеб жоха. Гьагъал жал, диналъул, гьединал жал гьарурал чагӀазул гъомал киб бугебали суалги кьезе бегьулаха. БукӀунаро зо. КигӀан лъикӀаб босаниги цо къо чункун машина ккун лъабго гӀанжу тӀаде ккола гъозде. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «التاجر الصدوق يحشر يوم القيامة مع الصديقين والشهداء». Гьаб даража къварагӀарав чияс, витӀарав, гьереси бицунарев вичарухъан шагьидзабигунги сиддикъуналгунги тӀаде вахъине гьавулила гӀарасат майданалда. Гьагъаб даража къварагӀарав чияс гӀадамазе хиянат гьабизе бегьуларо. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من طلب الدنيا حلالا تعففا عن المسألة وسعيا على عياله وتعطفا على جاره لقي الله عز وجل وجهه كالقمر ليلة البدر», – илан. Именно ричари гуроинги, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугоинги жинца хӀалалаб магӀишат тӀалаб гьабурав чи, гьардеялде жо ккунгуртӀизе. Гьединго хъизан хьихьизе, хъизаналъе къварагӀараб жо букӀине. Гьединго мадугьал жинде ккани гъосие кьезе букӀине, гьединав чи Аллагьас дандчӀвалила, къиямасеб къоялъ досул гьумер букӀунила гьаб гургинаб моцӀ гӀадин гвангъараб. Халабе гъосул бугеб даража. Гьанчи халабе, диналъул вацал, гьаб дуниял тӀалаб гьабиялдалъунцин, жиндего магӀишат гьабиялдалъунцин инсанасе Аллагьас кьолеб даража, гӀадан гӀадин гъов вукӀунани. Нилъер гьаниб хӀадисалда жаниб гьечӀеха, гьардеялде ккунгуртӀизейилан абун. Нилъер цо-цо гӀадамазул халабе, диналъул вацал, хӀалтӀизеги рахъинчӀогон, гъоб жедерго хӀалихьалъиялъги, нахъегӀанлъиялъги, жедедаго гьечӀеб бихьинчилъиялъул асаралъги гьабун магӀишатгун, бацӀцӀадаб магӀишатгун цо чи гуккизе къватӀире рахъун. Гьагъав чи гуккула гъоз. Уна гъосде аскоре, гъов вукӀуна, я базаралда вугев чи вукӀуна, ялъуни цойги жо гьабулев чи вукӀуна гъов. Цо определённый, цо дагьаб гӀарац кьела, жинхъелаги абун гьагъавги гуккун ватула гъов. Гъосулги магӀишат хвезабула, жинцагоги гъов рехула. Гьардезе ккунгуртӀизе илан абун хӀалтӀулавги гьав чиясе рекӀкӀ гьабулел чагӀицин рукӀуна нилъер. Гьединав чан чи гьечӀо нилъер, диналъул вацал. Гъосие лъикӀаб гьечӀи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо чи гьардон вачӀана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо щиб букӀанги кьейилан абун. Дида гьанчи хӀадис точно ракӀалда гьечӀо, дица магӀна бициналъул, аварагас абуна досде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дур рокъоб жогойищин гьечӀебилан абуна досде. Дос абуна, жиндир дила рокъоб цохӀо гъадаро бугила абуна дос. Босейилан ибейилан дос доб гъадаро. БачӀинабуна доб гъадаро. Доб гъадароги дозул лъималаца, жедецаго жанисан квенги кваналеб, лъимги баччулеб, ну, къварагӀарабщинаб жоялъе хӀалтӀизабулеб жоха доб гъадаро. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дол асхӀабзабиги ракӀарун, гьаб босулев чи вугищила. Цо диргьамалде иш доб бичараб, бичана добги диргьамалде. Цинги дов витӀана векерейила гӀащтӀи босейила дуего. Босамуна досда гӀащтӀи. ГӀащтӀиялда гӀоркь аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго квералъ чӀван буго долда. Аварагас абун буго досде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьардезегӀан дуе лъикӀаб бугила, гьаб гӀащтӀиги босун цӀул гьабунани. Унцинги дос рохьове цӀул гьабун, цӀул бичун, гьагъадин жиндир хъизан хьихьун буго дос. Домни аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, баракаталъги гӀемер жо букӀинарищ доб? Ну кин батаинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеда бихьизе, доб хӀалтӀуда хъизан хьихьизеялъе гӀоло, диналъул вацал. Нилъго хьихьизеялъе гӀоло, хӀалтӀуда чӀухӀдаризе бегьуларо. Гьеб кинабали бугила, гьеб щибали бугила. Амма гъол гӀадамал кин утаризе уна бацӀцӀадаб ретӀелги ретӀун, цинги министрзаби гӀатлан. Хадур цинги гъол чагӀиги, гъоз толарелъул гъол ккураб мехалъ, цо лъелъ ччун рахъарал катитӀанчӀи гӀадинги рукӀуна цинги. Гъодинал цо гъозде лъезе цӀар лъаларо гъодинал гӀадамал. Гьагъаб жо, диналъул вацал, магӀишат гьабулеб къагӀитӀайищ бугеб? ГӀадамалги гуккун. Аварагасцин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀащтӀиги кьун хӀалтӀизе витӀан чи. Нилъер ругелщинал хӀалтӀабахъ балай, нилъерго чӀухӀдари гуронани. Хъизан хьихьизе къварагӀарав чиясе бокьухъе хӀалтӀи щол. Гьабизе бокьун гьечӀо. Гъол чӀахӀиял чагӀаде нужецагоги цӀехе, дирги цо-цо галачӀвали букӀунелъул гъолгун. ЧӀахӀиял чагӀаца бицуна гъоб заманалда дила. Дида ракӀалде гьечӀо висарханищ тарав вехьлъун, цояв вехьлъун танила. Гъов вехьлъи, ялъуни батӀияв тунацаги рес буго, дихъанго мекъса ккола, гъов букӀанила кутакалда къиматаб хӀалтӀи. Вехьлъи, цойги хӀалтӀи гьечӀогоха гьабизе гъолояб жо. ГӀарацги щолеб, цинги цӀакъго нагрузкаги гьечӀеб, гъодинаб хӀалтӀи букӀанила вехьлъи. Гьанчи гъов висарханги вуго жеги чӀаго, гъол чагӀиги руго чӀаго. Гьанчи рачӀа, диналъул вацал, жакъа нилъер къоялде. Вехьлъи гьабейила гуро, вехьлъи гӀадан вашуларо вехьлъиялда. Вехьлъи 100-гӀан лъикӀаб хӀалтӀуда рашула гьечӀо гӀадамал. Щай, жинцаго жиндего суал кьола вуго, жив къоца занят вукӀунав вугил. Къоца занят вукӀунав вугил. Гьадал нилъер кигӀан гьев къоца занят вукӀун ватананиги, гьадаб нилъер Украиналде ккарал диналъул вацадагӀан къойищ гьесда бихьулебги. Дол гӀадилан доб квачацаги холеб, цинги доб цӀадги балеб мехалъ дора окопахъ тӀаде гӀарадаги балаго регизейищил ккун ругел. ЦӀолъи буго, диналъул вацал, гъоб гӀадамал гуккизе, жиндирго гъоб жаниб бугеб нахъегӀанлъиялъ хӀалтӀизе бокьуларо гъо. Амма хъизан букӀинеб гъосул гьаниса цо жо налъуда босун, цо тукадаса налъи босун гъос кьоларуго. Гъоб налъуда босе нечезе ккола саламатав чи, гъоб жинцаго бецӀулареб бугонан. НечечӀогун босун, гъора тукабаде цӀехе, диналъул вацал, гьенир гьел нилъер ругел тукабаде кӀалбиччан къоялъ босараб букӀа, цойги жоялъ букӀараб босараб букӀа, налъаби кьечӀогун гӀадамазул, гъоз абуна жедеца цо-цо тетрадал дорахъа реханил. ХӀалтӀуларуго ха, диналъул вацал. Нилъин гъол, нилъин гъол. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб хӀалтӀуда чӀухӀдаризе бегьуларо. Аварагас абунгелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀалтӀарав чиясул гъодин магӀишат гьабун, хъизан цӀунун, доб гӀарасат майданалда доб гвангъараб, доб моцӀрол гьумергун гӀадин дандчӀвазе вугила дов. ХӀалтӀизеги хӀалтӀичӀогун хъизан рехун тарасул щиб бугеб, диналъул вацал, доб досул даража бугила буго, доб кӀиго бусурбабазулги капурзабазулги бо цоцалъе унеб мехалъ гьадабаса тӀурараб мунагь бугила досие, хъизанги хьихьичӀо. Гьелъ хъизан бугищ, диналъул вацал, цинги батӀаго чӀахӀиял чагӀазулца хьихьун гӀезарун руго лъимал, чӀахӀиял чагӀазул гуро, основной лъимал рукӀунел гӀолохъабазул буго, доб компьютералъуре, телефоналъуре лъугьинчӀон хьихьизе ккол. Дол чӀахӀиял чагӀазеги доб магӀишат гьабураб гӀела лъималазе. Лъимал те хӀалтӀизе. Дол гьединги гӀумруялъ гӀакъуба бихьарал чагӀи руго, гьанчи доз отдыхги гьабун, дол эркейилан машгидалде гоча. Авараг вукӀунго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къоялъ асхӀабзабигун гӀодов кӀун, дол цинги цо къуватав гӀолохъанчи вихьунго дозда, радалго вахъун гӀедегӀун ина. Гьас асхӀабзабаца абун буго, балагь бугила гьасие, досу доб гӀолохъанлъиги, доб сахлъи, доб къвакӀлъи цо Аллагьасул нухда биччазегӀаги букӀарабанин. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабаде, нужеца гьедин абугел. Гьев ватананила жиндирго нафс живго хьихьизе, гьардезе ккунгуртӀизе, гӀадамаде ккунгуртӀизе. Гьединаб нияталда живго цо самостоятельность букӀинеха, гьедин гьев хӀалтӀизе инав ватананила, фагьува фи сабилиллагь, гьев Аллагьасул нухда вугилан буго. Хал гьабе, диналъул вацал, чияде ккунгуртӀизеялъул. Нилъер гьанчи гьарде моде дабго. Инеги ун цо дагьаб жо гьечӀищилан гьардеха. Цинги рохуцаги хола. Гъол аферистазул жедерго букӀунеб цо жамагӀат, цин жедеца цо кино тавнила, цоца чӀухӀдаризе чӀухӀдарулел. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев инав ватанани, эбел-эмен хьихьизе загӀипал, ялъунани лъимал хьихьизе, гьел чиядеги ккунгуртӀизе, гьезие гӀей гьабулеб жоги букӀине, فهو في سبيل الله, гьев гьедин Аллагьасул нухда вугин гьев. Ва амма абун буго, وإن كان يسعى تفاخرا وتكاثرا فهو في سبيل الشيطان. Амма гьев чӀухӀдайги, гьединго цохӀодо мал цӀикӀкӀиналъул гурого ургъелалда гьечӀогун ун ватанани, гьев шайтӀаналъул нухда вугил. Гъоб, диналъул вацал, хал гьабе, чиясул нияталда бараб жоялъул гӀемер жо букӀуна. Гьединги-гьединги хӀалтӀизеги ине ккола нилъ. ХӀалтӀизе унеб мехалъ, дол лъимал хьихьизе, цинги хъизан живго чияде ккунгутӀизе. Доб нияталда къватӀиве вахъанани, Аллагьасул нухда вукӀуна дов. Аллагьасул нухда хварав чи вуго шагьидлъун хварав чи. Довасан мисалалъе, нухда авария ккун хвананиги, цоги бокьараб жо ккун хвананиги, гьав чиясе шагьидияб хвел щола. Щайин абунани, Аллагьасул нухдалъидал гъов вугев. Амма, диналъул вацал, нилъер гӀемер букӀунеб жо буго. Жинца щай магӀишат гьабула бугеб, дагьав гӀолохъан вугони, осу жиндаго рекъараб букӀуна чӀухӀи, цойгиясу гьечӀеб цо айфон босе, цинги цо дагьаб макъамалъ кӀудияв вугонани, цойгиясу гьечӀеб гӀадинаб лъикӀаб машина босе, чӀужу ячиналъул ургъел бугонани, цинги мадугьаласуласа лъикӀаб рукъ базе, гьадинал ниятал рукӀине бегьуларо. Рукъги бай гъос, жиндир хъизанги квачангутӀизе, вачӀарав гьоболги къабул гьавизе. Гъос гъоб бокьани 3 гектаралда бай, гъоб гъосул рукъ буго. Амма, диналъул вацал, гъос метрана метрабги гурони рукъ бачӀунани чӀухӀдае, гъосие гъоб балагьалъеги буго. Гьединго машинаги босе гъос, жинде ккарав чиясул хъулухъги тӀобазе, нухасан унев чи рекӀинеги гьавизе. Гъодинаб нияталда босанани, гъосул гъоб машинаги кинабниги жо Аллагьасе гӀололъун бугеб жо букӀуна гуреб. Гьаб телефоналъулни кигӀан бацӀцӀадаб нияталда босананиги, гъолъ гьабулебщинаб жо гӀемер инжитаб буго. Хасго цо дагӀваталъе хӀалтӀизе гьабунани, цо маслихӀат камиларолъи. Гъодинал ниятал ккола, диналъул вацал, нилъер рукӀин. Гьанчи гъоб рукъ буго, мисалалъе босанани, цо рукъалъул бачинаха мисал, бачӀогоги борчӀолареб жо буго гъоб рукъ, гъоб рукъ гьечӀонани къватӀив хутӀулелъулха инсан. Гьанчи гьагъаб рукъ жибго бихьизе дуниялалъул жо буго гъоб. Амма гьас гьаб рукъ базе ният гьабунани, гьадин гьоболги къабул гьавизе, гьадинал ниятал ругонани гъосул, гьагъаб гӀамал гъосул ахираталъул гӀамаллъун хъвал. Гьанчи гъодин хъвалеб даражалда ният гьабеха бажарулеб батанани, Аллагьас тавфикъ кьегин. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «إن الله تعالى يحب العبد يتخذه المهنة يستغني بها عن الناس، ويبغض العبد يتعلم العلم يتخذه مهنة», – ян абун. «إن الله تعالى يحب المؤمن المحترف», – илаги абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ХӀадисалъул магӀна: Аллагьасе вокьулила лагъ, жинца цо пиша бугев лагъ вокьулила, гьеб пишаялдалъун жо гӀадамаде ккезе чӀоларо. Гьединго муъминчиги вокьулила жинца доб магӀишат тӀалаб гьабулев. Хал гьабе, диналъул вацалалъул. Гьаб нилъеца бициналъе гӀилла буго, диналъул вацал. Нилъер гӀемерав гӀолохъанчи вукӀуна хӀалтӀичӀогон, доб телефоналде жаниреги рортун. Доб телефоналдаса къватӀире гъураб мехалъ, гьабизе жо тӀагӀиналъ, цо къокъа жедерго улицабазул тӀогьал хьихьун, цойги къокъа, цоялъур, цоял гведе кӀанир гьабизе жо гьечӀогоха. Гъодин рукӀине бегьуларо гӀолохъаби. ГӀолохъанчи ккола я цӀалдела, я хӀалтӀула вукӀин. Цояб гуреб цояб. ГӀадада заман биччазе бегьулар. Щибизе гӀадада заман биччар? Осул рокъор, мисалалъе, лъимал рукӀина, эбел йикӀина, яц йикӀина. Саламатав гӀолохъанчи, мисалалъе, жиндир хӀалтӀи гьечӀилаги абун, я унтунги чи гуро, вегун рокъовгун, эбел хӀалтӀизеги йитӀун, кин вукӀунев чи? ХӀалтӀизе ккола, диналъул, ялъуни цӀалде. ЦӀалдолев чиясе кинабниги жо тӀаса лъугьун. ХӀалтӀичӀонаниги, хӀалтӀаниги, гъов хутӀаразул я цӀалдела вукӀаха, цо киниса гьабунги цеветӀей ккола чиясул букӀин. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Аллагьас нилъ киналниги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ливаул хӀамдалда гъоркь рахъунеллъун гьареги, кинаб нилъер гӀамал батаниги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.